Estaban verga los nombres, ¿no? De antes. Sí. Ahora hay mucho, ¿cómo dijimos? Tyrone. Tylen. No te aguantas. ¿Cuál es el nombre más jalado de la, de la pelos que has oído? De... Sí, últimamente un nombre, porque hay nuevos, ¿eh? Andan con todo. Kendrick, ¿no? El Kendrick, dijiste. Kendrick. Ay, Kendrick es el hijo de mi carnal, el Joque. Su único varón. Su orgullo. Porque tiene tres hijas, mi... Un saludito para la Lunita, para todas mis hijadas. Conozco un cabrón que se llamaba Paris. ¿Paris? Paris, un güey. Pero de verdad, ¿verdad? De verdad, no de apodo. No, de verdad. El güey, hola, soy Paris. ¿Y sabes que también por lo general es chacalón, ¿no? No, güey, soy Paris. Yo una vez escuché uno, no iba conmigo, pero iba con mi prima, la Tania, y se llamaba el chavo Eric Rubín. Torres López. No sé, ¿sí me entiendes? O sea, su primer nombre era Eric y su segundo era Rubín. Se llamaba así, Eric Rubín. Pobre cabrón. Porque su mamá fue una mujer que una fanática de... qué bueno que se acabó ese. Fíjate, antes del Bumburi, güey, el Rubín hacía era como cantar muy pedo, ¿no? Ya en los acentos. Sí, era como Bumburi. Según imitas el acento pedo. Como que lo puso de moda Bob Dylan. Bob Dylan fue el chido, ¿no? Como que fue el primero en decir como Never time when I went, and the times I was going to again. Y la banda de que órale, ¿por qué siento bonito? Y ya de ahí se empezó la pinche bola de copiones y llegamos hasta.